Maso ambo kijo dulu tuan-tuan, ambo pecen 2019. Ambo gi lah kursus. Bowok pegawa gi kursus. Ado sore pensyarah daripado UPM. Dio bagi ceramoh dale kursus. Dio wak bandinge, dio kato, ado sore tu nok gi beli oto. Kito kato ke dio, dio ni nok royak. Ado oto Cino, oto Korea, oto Jepun, oto ore putih, oto Melayu. Ore tu kato tunjuk tu oto Jepun. Oh, dio kato hok ni muroh ni, dio kato ni. Bapo muroh? Pasal dio banyok guno, dio kato. Tunjuk Korea pun muroh jugo. Jepun muroh jugo. Cino muroh jugo. Ore putih muroh jugo. Cino lagi lah muroh. Muroh, dio tamadun lebih awal pado kito lagi. Sehinggo ke makam paro sahabat ado sano, Muaz bin Jabal. Pun tunjuk oto Melayu, dio kato hok ni maha ni. Bapo maha? Pasal tok paka lagi. Oh, kato dio nok royak hok tu. Maknonyo kito ore Melayu ni tok mikir. Napo? Jepun tengok dio mikir. Lepah pado negaro dio, Hiroshima dibom, kebangkite bangso Jepun, ko tengok lagi. Ko tengok bangso Korea. Cino tok soh royak lah, tuan-tuan. Tamadun lebih dahulu pado kito lagi. Ore putih tok soh royak. Pun oto Melayu maha. Pasal kito tok guno lagi. So kito tok mikir. Hok bare dunio tok mikir, akhirat lebih lagi. Duduk di usio kito ni tok mikir lagi bare akhirat. Andainyo kalu aku mati ni, Allahu Rabbi ya Karim, gapo dio lah aku nok ngadak nge Allah Taala. Mungkar Nakir ake tanyo, "Ma imamuka?" Gapo dio ime mu? Dio buke tanyo namo tok ime mung. Nok jawab Quran ke mano? Nok jawab Quran ke? Ai, ma imamuka, Quran. Melainke Nakir kato sayo duk mai belawok sini, aku kenjar tebik anak mato. Atah dunio dulu mu baco pun duk. Soko nok baco, panda baco pun duk, ngaji pun duk. Ore ngajar ngaji mulai kelik. Ai, nok Quran, Quran aku kenjar. Napok? Napok tu? Ni jawab ke dio.